Sebelum nonton video ini, like, share, dan subscribe CA Family Kids. Hai, aku baru dari Naiso. Mau tahu isinya apa? Yuk, kita buka sekarang. Bagus ya. Ini kulkasnya. Ini kompornya. Apa ini? Wah, besar. Wow. Ini tuh kancingnya dan makanannya. Nyiapin lagi. Akuin kue-kue banyak. Banyak semua. Kue-kue. Ini donat-donatnya, ini jusnya, ada sendoknya lagi. Yuk kita mainin. Kita taruh di kulkas dulu ya. Ayo kita masukin semuanya di kulkas. Kita apa? Donat. Donat. Nah, cukup. Kalau di sini oh no! Kita taruh di yang beda-beda ya. Ini bisa. Ayo kita taruh di kulkas. Udah dingin. Beli kan masih di kulkas. Ayo kita taruh. Nggak muat. Aku mau masak ini udah mau dikit. Ayo kita masukin lagi. Ini kompor listrik ya. Ayo kita makan. Copot. Ayo kita makan guys. Kulkasnya ditutup dulu. Tuh ya, tutup kayak gini.
Kita taruh jadi di kulkasnya. Hari ini aku mau makan. Tadi habis. Masak. Aduk. Ya, adik deh makanannya. Ayo kita makan. Oh, ini apa? Ayo kita makan. Ayo kita pasang ya. Yang lain jangan sedih ya. Udah jadi. Ayo kita makan. Ayo. Enak puasa strawberry. Kalau ketat. Ayo kita masukin. Bisa di bawah tuh, bisa buat sendok gitu. Kita taruh kulkas. Sudahan dulu ya, dadah. Terima kasih teman-teman sudah nonton video ini. Jangan lupa subscribe ya.